Kardom, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angkungpi arjupon-ik tha. Coronavirus pen kesung kepho atum aphan mo Ningtipi lapente alangli chor Arjun Teron amethang akhei adat pen sang han kerondam. Rong nerkep arat atum aphan Augustine Kramsa, Doctor Lily Terangpi, MLA Doctor Numal Momin, Dillai OC, Lahorijan IC atum sang keron asai kedeng. CEM Tuliram Ronghang ahin pen Diphu town along coronavirus pen kachepajokji aphan sai kedeng. Manja Rongpirbi arat atum non anta sang han mate kecho ason maduta rap abang ave pu kaningri. Birta angkungpi arjupon-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Kecholongle pen kesung arat atum aphan Arjun Teron atum hem isi chelangsi 7 Mile Ram Inghi arong sang han akejoi pen kerondam. Diphu pen Manja adak kedo Ram Inghi arong along coronavirus pen kesung kepho mate kecholongle arat atum aphan Mon Ingtipi lapen alangli chor Arjun Teron atum hem isi chelangpet pen pirthe adang along coronavirus avur ajoine lockdown mate kangkir kephakok pen rat atum kecholongle hem chedoklip nangji pu pen ajoine alanglitum aphan kecholongle pen sang dali phurui athe haihui ronpon pado. Lapen bangso kecholongle pen kepajokdun apot hadak arat kedo atum Mon Ingtipi lapen alangli chor pen danglok hem isi aphan ta kachoro lapen akai dingpi along arnam le dodun pen cholongjunlong aphan arnam hirjume hangpidun. Itum arong pen amat ta, Rongkangthir, Teron arong pen amat ta kecholongle arat dopik, kadokave ateng isi dode. Ili nasangsi kethak kethak lapuson ta thekdun longlo. Lapen ke hajira ta avedetlo kebon ajoine. Monit atum thangta kechoklem abar sai avepinlo. Lahai thekdun longsi nelitum abang ke. Nelitum arong ason thakthaksi bang arong ke lapuson. Lapen nelitum khobor kurilo, along along aron seta birta enlo. Birta ke-en ateng ke kelong ke lapulo je haladak ta kave si ekdom hangjolo. Kisuman ke hiri along, Facebook along theklonglo, kave ajoine suicide detlo pu ta theklonglo. Lahai mathasi nelitum abang ke ronponbomlo. Lapen kerontang lok adon pen pulo tangte 1000 above elo pini pen anke. Lapen non ke keronthu helang abang ke rong throk dolang, Korkanthi constituency lapen Langhin constituency along abang rong ni dolang. La rong nerkep pamilai pen pen ke non amat ke arni aphai abang longlelang. Si lake longji abang ke nelitum keron arnisi longponpo. Kenang pini sang keron, so sang keron athak nanghin pen pini, Karbi Anglong arat nang pini pini dun. Chini lam thik lalo. Ilitum Karbi Anglong chot kali, kadokave angdengpi masi laso bemar nangkelut pen ajok monit atum choklem chodam thekte. Pen chenglok kangchir kalang konanglo. Pusi nelitum ta jo thangta pajir mongve rat atum aphan me. Nelitum methang arong pen chengloklo. Nelitum ta sapsobe tame sang alin pen, dalu alin bak asonsi nelitum ta pachetang ponbomlo he. Pini dak nelitum, Diphu Manja Road, 7 Mile, Ram Inghi mate hala Vatiso la rong ni. Pen nelitum kerontang an ke rong kethroksi neli alo. Oh, 18 rong, 18 li alo. Lasi tum. Mun alanglitum aphan neli ahin pen ning aklong akardom pajirlo lapen anpar sitame alanglitum iru aphan sitame arnam angno hirjume hangpilo. La ansusi pakhi pakhan me nang, pachoklem pachodam me nang lapen ansusi paplang nangpo. Lo dak Inghi arong number 1 lo. Alam sila na sun perlu ma bang ning arong tipilo. Te nanglitum arong don ko-an do kedo? Kaningje abang ke alanglitum aphansi, mane chorung tu. Ilitum aphan, mehet iphrang jong kethan ta lason athaklo, mane ilitum aphan ladak arong, ko-an pen lockdown kebi pen, ni ko-an pen damlo tame dak kecholongle ilitum arong ke dukpik, Diphu adung, pu, pen same keduk abang dopik. Lasi, Laso along kecholongle kejulongle atum do-o, amatsi alanglitum abang aning me la Arjun Teron pen Mun Ingtipi alangtum abang aning mesi alangtum bang ladak abang aphan bang sang linpho pen alu. Atumi eta porphai kep apor ahut akehai Augustine Kramsa pen patirpi ponsi Nagaland ahoi kedo arong nerkep arat atum aphan sanghan kerap pajirdam. Coronavirus avur ajoine India nangkangpi along lockdown kebikok ajoine ongdung arat kecholongle kesung nangman theklongsi aning keme abangphu akehai Augustine Kramsa, Doctor Lily Terangpi, Professor Diphu Government College, MLA Bokajan Doctor Numal Momin, Dillai OC lapente Lahorijan IC atum cherap chetosi alanglitum rong nerkep Nagaland lapente Karbi Anglong ahoi along kedo arat atum aphan akejoi pen lockdown mate kangkir ahut kecholongle pen kesung arat atum aphan sanghan keron asai deng. La rong nerkep lake Kramsa Model Village, Kania Tokbi arong, Hojangpur, Dhonsing Ingleng arong, Bey arong, Jiten Brahma arong, Sisapur arong arat atum aphan kanghon kangjinso pen ingsamjin pensi ronpon pado. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. CEM pen patirpi ponsi Diphu rongsopi along sanitization asai kedengpon. Non malom pirthe adang kachethang klo phere meme avur akeso COVID-19 aputhak sanitization asai kedengpon pado lake PHE Department lapen Fire and Emergency Services atum pen lake pini niphai nerkep Jangmi ningkan 2020 aningkan Diphu rongsopi along padopon. Labangso sanitization drive along aman kedo Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli methang pensi lang-ok akulat lapen adung arai bithe bitha ta dovai aponlo. Lapen alangli along kacherapdun lake EM in charge PHE Prodip Ronghang, Richard Tokbi lapen ongdung atum cherap chetodun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Manja ahavar kedo Rongpirbi arat atum non anta sorkar pen thangnat akerap longlelang pusi News 24 Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Non pirthe adang kachethang krup akeso coronavirus kachepajokji aphan angtan chon longle pu ajok chonchedetlo. Lasi sorkar pen sang han ingti keron pachetang-et nangji pura pachetanglo, penang an arong aphan ke bonta ningduk meme alam pini arni anta Manja Rongpirbi along Dimapur Road along ke ration pen sang han keronji aphan council pen pidamde pinlang pusi News 24 Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Dak Rongpirbi Bidya Sing Teron arong pen, lasi sorkar pen, lasi kachorap hanglo, nonputa arong arong sorkar pen kerap nonputa arjulonglo, kani tum Bidya Sing Teron arong ke nonputa nanglelelang, lasi nanglitum aphan nangchiningrilo sir. Kardom, neli lamthe pusi kangton-iklo. Kardom, sir. Nanglitum sorkar asor aphan nelitum dak Rongpirbi Bidya Sing Teron arong pen nangchiningrilo, lasi nelitum aphan sang han nanglelelang, lasi nanglitum aphan nelitum birta nangpale pu aphan nelitum bor-ilo, lasi nelitum sang han kelongji aphan nanglitum asapso bor-i ponchot te pusi nelitum neli ning mathalo. Lasi nelitum han lo han kechuri pen. Pini abirta lapu-ansi karton-iklo, tumi thakme kardom.